Noj qab nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham txog ib txoj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Puag thaum ub peb Hmoob ces nyob peb Hmoob yeej nyiam ua vaj ua tsev zoo zoo, ua lub tsev mas yeej mus kaw ntoo, txhib ntoo los vov vuas. Thaum ntawd Hmoob yeej ua vaj ua tsev xov txiag ntoo tuaj tuaj loj loj. Lub tsev sab saud ces vov vuas ntoo xwb. Ces Hmoob ua vaj ua tsev khov khov vim lub caij lub nyoog ntawd muaj muaj tsov, liab tsov cuam tsov coob coob kawg nkaus, muaj muaj dab muaj tsov ces peb Hmoob ua vaj ua tsev ces ua khov khov tshaj plaws. Ces Hmoob cov tsev no yog Hmoob txawm tsiv lawm los yeej nyob tib co tsev qhuav qhawv cia, yeej tsis ntub nag li. Ces txawm muaj ib lub zos Hmoob lawv txawm tsiv mus nyob dua qhov chaw tshiab, ces lawv lub qub zej qub zog ntawd vaj tse ces qhuav qhwb qhawv cia, nag yeej tsis xau li. Txawm muaj ob nkawm kwv tij kwv npawg nkawd txawm hais tias, wb mus yos tua nqaij rau tom lub qub zog tod. Ces nkawd txawm tuaj ib nyuag tav su kev tuaj. Nkawd tuaj ib tav su kev tuaj ces nkawd tuaj txog rau ntawm nkawd lub qub zog ntawd. Ces nkawd tuaj txog ces tsev ces qhuav qhawv xwb, yeej tsis xau ib lub nag li, tsev qhuav qhawv ces cas nkawd tuaj txog nkawd txawm tuaj nkag kiag rau hauv nkawd ib lub tsev. Cas hneev tsov tsuj ntawm qhov cub, cov plua tshauv mas ntsiab ntsos xwb, hneev tsov loj li loj lauj. Ces ob tus npawg txawm hais rau ib tug npawg ntawd hais tias, Ub npawg na, tsov nyob hauv tsev no. Wb tuaj txog qhov no muaj tsov los nyob hauv tsev no lawm, ces wb txhob mus qhov twg, wb npaj phom Hmoob ntawm no tos, yog hais tias tsov los ces wb tua xwb. Ces nws ib tug npawg ntawd txawm, nws tus npawg nws tus khub ntawd txawm hais tias, Koj tsis rov qab los kuv yuav rov, npaj no tsov nyob hauv tsev no lawm ces ntshe kuv yuav rov. Ces tus npawg ntawd thiaj nce kiag tus ntaiv mus xauj kiag saum nthab, ub, ob tug nyuam tsov nyob saud tiag. Ces nws thiaj li hais tias, Ub, nyuam tsov nyob saum nthab no lawm ces hauv tsev no yeej muaj tsov lawm, wb tsis txhob mus qhov twg li. Wb cia li nrog ob tug me nyuam tsov nyob ntawm no es yog tias ib pliag tsov los ces wb tua kiag ob tug niam txiv tsov laus xwb. Ces nws tus npawg ntawd yog nws ib tug kwv, ces cov kwv tswv yim yeej tsawg dua cov tij. Ces nws tus npawg kwv ntawd txawm cia li hais tias, Koj tsis rov qab los kuv yuav rov qab. Yog hais tias tuaj pom li ntawd lawm ces tsis txhob rov qab li. Ces tus npawg kwv ntawd txawm cia li dwb kiag, nws cia cam qhi rov qab lawm ces tus npawg tij thiaj li nce loo mus nrog ob tug nyuam tsov nyob kiag saum nthab npaj rawv phom tuaj. Ces tus npawg kwv lem loo rov qab lawm lauj, cas mus ib nyuag ntsis ntev loo li ntawm paj mam li 30 nas this mus hais 1 xuab moos ntawd xwb, rau tom ntug zos xwb ua cas hnov nrov ib lub suab phom Hmoob nrov plhaj tod tuaj ntag. Txawm nrov kiag lub suab phom ntawd ntsiag kiag ces ib me ntsis ntev loo ces maum tsov kwv kiag nws tus kwv npawg ntawd los ntag, kwv kiag los txog ntua rau hauv taw ntaiv. Ces tus npawg kwv ntawd twb tuag lawm, tes taw twb dauv vias xwb sav thaum los tim qhov rooj los. Ua li cas los maum tsov muab txo plhuav rau hauv taw ntaiv ces taw tes ntshis tuaj rau saum nws ntag. Ces nws xa tib phom Hmoob rau tus maum tsov ua nws maum tsov tuag kiag hauv, nrog khwb rwg npho rau nws tus npawg kwv. Ces nws rov qab ntim kiag tshuaj phom Hmoob tsuag tsuag rau nws rab phom Hmoob muab tswm tsuag tsuag tau kiag xwb. Cas tus txiv tsov tam sim kwv kiag ib tug lauj kaub kub mas dawb paug, kaum dawb paug tshwm plaws los thiab. Nws npaj rawv phom rau ntag, los txog ntua hauv taw ntaiv muab tus lauj kaub tso plhuav rau hauv taw ntaiv. Tus lauj kaub tsa hlo tes taw tes ntshis tuaj rau nws thiab. Ces nws xa tib phom rau niag txiv tsov ua nws khwb rwg npho rau ntawm niag maum tsov thiab. Ces nws thiaj li rho loo riam los tsuav ntuj tsuav teb ob niag me nyuam tsov ua nws tuag tag nrho, nws muab ob niag nyuam tsov tib cuam rau hauv taw ntaiv. Ces nws txawm muab kiag tus ntaiv tig kiag khwb rwg lawm. Ces nws thiaj li pw, nws yeej tsis pw li, tab sis hmo ntawd nws yuav tsum tau pw hauv lub tsev hauv nyob hauv ib hmos nkaus. Tiam sis ntshai ntshai kawg nkaus ces tsis tsaug zog npaj rawv phom, tsis tsaug zog ib hmos nkaus, qhov rooj yeej qhib cuab lug. Ces nws txawm nyob twj ywm li ntawd ces tsov tuag tag nrho, ob niam txiv tsov ntawd tsis muaj tsov los lawm ces nws nyob ib hmos tag kis kaj ntug, tshav ntuj tuaj ziab nras tag ces nws mam nqis los. Nws mam li nqis los mus tsev tsis tau luag mus yos li lawm, vim hais tias lub caij lub nyoog ntawd mas muaj muaj tsov kawg nkaus li, Hmoob tej vaj tej tsev, Hmoob vov vuas luaj xov txiag zoo zoo qhuav qhuav xwb, mas Hmoob tsiv lawm mas yeej tsis muaj nag yuav los ntub tau mas tsov los nyob hauv kawg nkaus. Tus kwv npawg ntawd tsis ntseeg nws ces thiaj li mus raug tsov tom. Yog tuaj txog lawm ces yog pom tsov li ntawd yug me nyuam rau hauv tsev los yog hneev tsov ntsiab ntsos li ntawd lawm ces kav tsij nyob hauv tsev npaj phom tos xwb, tsis txhob mus li, mus ces yeej mus ntsib luag tom tej kev lawm xwb. Mus thawj tsov qhov ncauj kom tsov muab tom xwb, ces yeej tua tsis tau tsov li. Tsov twb ua khawv koob mooj tag lawm ces mus ces yeej tsis tau li. Yog yus txum chaw qhov twg lawm ces yus yuav tsum nyob rawv qhov ntawd xwb, yus dab vaj dab tsev thiaj pov hwm tau yus. Yog yus ho mus lawm ces yus mus thawj lawv qhov ncauj ces dab vaj dab tsev pov hwm tsis tau yus na. Ces thaum ntawd tus npawg, tus kwv ntawd na, nws tsawg ib lub tswv yim ces nws tsis ntseeg nws tus npawg tij hais ces nws thiaj li mus raug tsov tom. Ces txij li ntawd los ces peb cov Hmoob yuav mus qhov twg mus yos qub zej qub zog mus pom, yog muaj tsov yug me nyuam rau hauv tsev lawm ces yeej tsis txav chaw li lawm, yuav tsum nyob tos xwb. Ces tus npawg no nws los ces nws twb hais tias muaj li ntawd, tus kwv npawg ntawd tuag lawm, tsov muab tom tuag lawm ces lawv yeej tsis tau luag mus faus, lawv yeej tsis quav ntsej li kav liam. Vim hais tias tsov tom li ntawd yog hais tias tsis nrhiav mov phauj tsawv es tseem yuav mus kov ntau ces yuav ua vij ua sw ua dab ua npog los thiab ces lawv tsis tau luag mus kov, lawv yeej tsis mus kov li. Nws twb los tham li ntawd lawm lauj, ua cas tsis ntev ntawd zoj xwb, ib tug kwv tij hauv zos hauv txawm siv mus laij thiab. Txawm hais tias yeej tsis ntshai li, txawm li ntawd los tus ntawd mas siab tawv kawg nkaus tsis ntshai li ntag. Nws yuav tsum tau mus laij thiab nws xav mus plob tus nqaij kawg nkaus. Ces nws txawm mus ntag lauj, nws mus txog kiag rau tom lub qub zog tod thiab ntag, nws tsis ntshai li no. Nws mus ib leeg xwb, nws tsis yaum leej twg li. Ces nws mus ces nws txawm mus nkag rau hauv nws lub qub tsev. Ces tsov twb los xya me nyuam hauv lawm thiab lauj. Tab sis peb Hmoob thaum ub mas peb muaj lub tshuav ntxaij. Ces nws nce hlo mus txog rau saum nthab, ub, tsov yug me nyuam, ob tug me nyuam pw ob tug txaij zees saud, ces nws ntshai nws nqis kiag los ces nws tsis tau luag ces nws cia li nce mus pw zaum saum lub tshuav ntxaij tso npaj phom tos ib pliag es tsov los tim qhov rooj nws thiaj pom nws mam tua, nws hais no ces nws mus zaum saum lub tshuav ntxaij. Ces nws npaj phom zoo tos na has, maum tsov nyuam qhuav kwv kiag ib tug niag maum kauv los tshwm plaws tim qhov rooj ces tus maum kauv txawm siv tsa loo tes tuaj taw tes kiag rau nws saum tshuav ntxaij ces nws tseem yuav tua maum tsov no, nws ntshai dhau lub tshuav ntxaij cia li tu kiag nrov poog ces maum tsov ceeb ces maum tsov cia dhia lawm lauj. Maum tsov dhia lawm ces maum tsov cia tsis tau luag los ces nws cia nce mus nrog ob niag nyuam tsov nyob saum nthab. Ces nws tsis muab ob niag nyuam tsov tua ces nws xav hais tias kav liam, ob niag nyuam tsov yeej tsis txawj tom nws ces nws txhob muab tua seb ib pliag maum tsov dhia lawm es txiv tsov puas los no, tab sis nws tsis muab ob niag nyuam tsov tua, nws nrog nyuam tsov nyob ib hmos saum nthab ntawm nws lub tsev ntag, lub tsev ntawd yog nws lub. Ces nws txawm nyob ib hmos zov los tsis pom txiv tsov los thiab tsis pom maum tsov los li lawm ces tag kis ces nws thiaj li rho riam tua ob niag nyuam tsov tuag tag ces kaj kaj ntug tshav ntuj tuaj ziab nras tag ces nws mam nqis los ces nws mam los tias, Ob, nws tsis ntseeg tus npawg ntawd hais, tsov twb muab tus ntawd tom lawm los nws hais tias nws yuav mus ib leeg xwb. Tab sis nws mus nkag rau nws lub tsev na, nws mus txog qhov rooj qhib ntshuv, nws txog hnov tsov yeej log laig ntag. Ces nws nce mus saum nthab ces ob niag nyuam tsov nyob saud ces nws ntshai nws txawm los nyob saum tshuav ntxaij na has. Maum tsov kwv ib niag maum kauv los txog tim qhov rooj ces Ua cas maum kauv rawm siv tsa tes rau nws hais tias nws nyob saud no ces nws tsuas tua maum tsov no tshuav ntxaij tu. Ces nws tshee tshee ces ntshe tshuav ntxaij tu ces maum tsov ceeb loj dhau maum tsov khiav ces hmo ntawd ib niam txiv tsov ntawd tsis tau luag los li lawm. Ces nws cia khiav los tsev thiab nws mob niag nyuam tsov tua tag ces nws khiav los tsev lawm no ces txij li thaum ntawd ces Hmoob mus ua vaj ua tsev, Hmoob tsiv teb tsaws chaw vaj tse cia nyob ces Hmoob yeej ntshai ntshai lawm ces Hmoob yeej kaw qhov rooj khov khov rau lawm. Yog hais tias leej twg khiav leej twg tsis kaw qhov rooj es muab qhov rooj qhib cuab cia ces tsov yuav los nyob thiab tsis muab qhov rooj pav khov khov los yog hais tias ua li ntawd ces tsov los nyob ces sawv daws ntshai ntshai kawg nkaus. Kuv txoj dab neeg kuv hais los xaus li no rau peb sawv daws tau mloog xwb, ib tsoom phooj ywg peb mam mloog mus rau zaj tshiab.